Jotono lamsogo ani YouTube channel o, jotono kha kaham yapharo. Tini ang belai kheno tongmaliyani bagwi ang social media ni bisingtwi ani YouTube channel ni bisingtwi kok sana bagwi ma phaikha. Naidi, leryawi ang sasinai do kok phat phat je mansak. Tamni hinmale video bo loknai se. Hinkhe naidi, baksa baksa jat dophano secure tonna bagwi eba khe chini joto manthai soktaini bagwi Tripura to Delhi pedal yatra himbotok himlai tongo. Joto buma buphani maya doya, bihik bwsani maya, nok hukno khibiwi himlai tonglaijao. Phiyaba baksa baksa khe hao tam baikha, tam khna baikha, belai kheno jolima singsa tei selengma singsa kok. Haiya diba? Norokbo comment khe sadi. Ang tini jora manya phano kok sana ma phaikha. Tamni hinmale social media o kok sana hinkhe kisa silent place nango, kisa space nango, wansugwi babiwi kok sana nango. Hinkhe boni bagwino ang bo phaimaya wng tongkha. Phiyaba tini khe jeske phano jaga rutugwi kaisa kunao achugwi kok sana phaikha. Hinkhe tam khnaka bupha bwsajwk mangnwino bwthar khika phu. Chini o Tripura hani, chini Bukumbarani borok bwsa khoroknwino bwthar khika phu. Yak ulo khe tam khnaoka, chikonsa bwsa kwlwi buma bwthar khika phu. Yak ulo khe tam khnaoka, tini sasingo bini thago bini busukjwkno yakung yak khaui rape khlai kwlangkha phu. Omo ang bahai khe sanai explain se khaimaliya. Belai kheno mane thwi kutuk tongkha ani bwsago. Bwswk khe kutuk kha tong se maliya. Boni bagwino ang ani o video ni bisingtwi phano ani thamsino mane kisaswk da par wngno hwnwi ang sana phaikha. Bahai wngno saimaliya. Tabuk i condition ang belai kheno mane abono wansugwi ani bwswk khe phan motok tongkha. Bwswk khe phan motok tongkha. O bura bai malaiwi bono face to face nugwi a jorao no tam khlainai ang bo saimaya. Mane a ganao tongna muchung tongkha ang. Bahai bini mwkhang tai bumtwi bini mokol naina muchung tongkha ang. Bwswk selengma singsa o hao mane choli tongkha ei jorao. Hinkhe aboni twi jara sinai nuknai kami amchaini joto bororok abono sana nang tongkha tabuk. Belai kheno sana nang tongkha, siring tongna kok liya tabuk. Tomungno siring tongkha hinkhe tabuk chini jat dopha haino komorjak. Haino kisa sa taibo se kwmanai. Tomungno siring tongkha hinkhe upai kwrwikha, nini busuk, nini bwsa, nini bwsano nwng kaiyanw, nini busuk a culture, a sitra culture tonrwna muchung nwng. Hinkhe belai kheno wanama singsa, belai kheno selengma singsa, jolima singsa, wanama singsa ya, jolima singsa. Phan motokmani kok se abo. Belai kheno mane phan motokmani kok. Bahai khe chini borok aswk mane tam sanai, januar rok se bwsa rokno twi dului mane nije chayaui bukhugo swi ta bukhugo mangso bekereng tubui bwsano char tubui char phaio. Haiya da, haida haiya sadi norok. Hinkhe chini borok bahai khe nijini bwsa kwlwino bwthar man. Belai kheno wanama singsa, belai kheno jolima singsa. Agi rogo chwng phatar hani borokno se bwsa khibman khnao. mane bwsano bwtharma khwnao, kwlwi bwsano bawi drain bising rogo khwnao. Chini hao khwnaya ko waisa phano. Haiya da norok comment khe sadi. Chini hao khwnaya ko, chini hao ba bwsarokno twi dului, nije chayaui, nije thok phulyaui bwsarokno charwi thok phului thik thak khe tono bwsarokno. Haiya da? Bahai khe chini borok ba hai wng thangkha, boroni ruk kwphaka, boroni bemuk phaikha, belai kheno wanma singsa, belai kheno jolima singsa. Hinkhe oboni twi sab khorang rwnai, abo se question phaio. Abo se question phaio, jat, dopha, society je tabuk tamo hodani ojama rok, tamo hin bono khotriya somaj rok, mane khwnao ta ang somaj. A borok mane bachana nang tongkha, o khorang rina nang tongkha. Belai kheno mane kwrak khe basaui, society o basaui kok sana nang tongkha. Tamni hinmale belai kheno lai tongbaikha chini bororok. Kunu discipline kwrwikha, kunu mani laima se kwrwikha, kunu kirma se kwrwikha chini bororok. Hinkhe thinango chwng chini kunu kok saya hinkhe thinango chini tamo wngnai? Abo norok ang wanana kok ya diba? Ha? Chinta phaina kok ya diba na? Chinta Kokborok bai hinkhe tamo wanama phaio. Wanama mane belai kheno wanama phaio ta bwkhao. Abo twi hai rok wansuk naikha hinkhe mukumwi naidi. A borokno wansuk naidi. Naidi bwswk mane bwsak khe taio. Amtwi o hamya samung rokno wansuk naikha hinkhe bahai khe bwsak khe taiya bororok. O je srapsani tongthokni bagwi aswk khe bwkhao soitan phaikha, aswk khe bwkhao hamya kobol phaikha. Kisa phano lasi liya da, kisa phano kirliya da? Bwswk selengma singsa haiya diba na? Hinkhe boni bagwi no ani video ni bisingtwi ang belai kheno chajakya abo hai rok samung no, samung rok no belai kheno chajakya. Ang request khaina muchungo chini jat dopha, chini jara okra chakra rok, jara society no samloknai, jara educated rok, jara kwbangma tabuk sikito, norok bwskango phai basadi, thik khai phaidi, solution rutukdi. Tamni hinmale jodi